Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news, reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tip the balance in favor of fair use. Duniyawo jekuno kotor chikon invention agini himmuno jekuno kaisa accident dini bagino invention khlaijago te invention bo success ongo jemon microwave haino bul ongoino laskalo saimano obo omhai kese khlaio hinai te kaisa hingke pitchmaker te abo haino penicillin dok botongo ama haino kwangma manaino bul ongoi invention khlai thaniwo kaisa accident lin bagino oborok saimano je obo manai bai tamo khlaiman phiaba tamo ongnai je accidentally kuno time machine no swnamjaktui wngkha hinke sinilaibo abo haino laitangjak 1910 ni gotnao bo amo haino accidentally time machine dok swnamjaktui wngkha hinke pura video no saimana muchungke eba bujina muchungke hinke paithak jora joya sangnai tongdi logiriwi video no skip ta khlai di full video nai thani paithak jora saimana muchungke full story hinke norok no haino hai ang teisa koina muchungu ani channel o kotal hinke subscribe khlai redi tei tabuk bani channel no like share comment khlai ko hinke abo bo khlai redi oma haino norok ni bagi video kotal ang tubui phainai hinke norok jotono support khaidi norok ni support che nango ang jotoni sai hinke o story no senglai sinai 1910 ni jorao laitangjak kaisa time machine no accidentally ni bagui swnamjaktui wngkha abo khoroksa young khoroksa chela mike markham bumungui chela kaisa device bai cheklegui eba naiui tongmani o device o kaisa spark generate wngmani yagulo spark generate yak wngmani yagulo kheno kaisa kusung sake bo tamani bo generate wngkha a jorao aboni ganao guriwi chungsawi tongkha a jagao no baro mic kaisa distortion haike phunogui tongkha sana thanga hingke abo kaisa energy blob haike nugui tongkha a jagao a mic curious wngui kaisa screw thangui tongkha screw no sotonui bini a distortion jagao sotonui tlangkha phiaba screw ara hapmani ulo kheno kmai thangkha mic kisisa jora nasing tongkha aporo kheno kisi somoy yagulo khe a screw bini sai te kisa hachal machine ni sai ba te kisa hachalo uriwi tongkha aboro nugui mic belai kheno hamjakkha bini khushi amsike khushi wngjakkha abo bono saimano mic wansukar jebo kaisa teleportation device no swnamwi mankha hinui abagui bo sak no expose khlaimaya jebo bumsukke tongthokjakkha a jorao hinui phiaba reality o khe obosibo accidentally kaisa time machine no invent khlaika a jorao aboni ulo kheno emenje konna gotikha aboni yagulo mic time travel mystery ni jotoni slai kotor rahasya wngui nugjak phaifika mane phaika aborok no nugui boiganik rok bo belai kheno mlang sajak o video no full naimani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai o boiganik rok wanajakma haino hingke oboni ukulogo tamo karon wngui tamo wngkha hingke obono chwng tabuk o video o paithak joranai tongdi joto saiman lainai o gotnani puila suru ongo tabukni sai 30 bochor sakang 1995 salo hinui sajak phiaba abo 1995 salo ya tabukni sai 35 bochor salni sakang hini bo sajago mike markham bumungui khoroksa engineer jacob ladder project o samung khlai tongo kaisa device a jagao 2 metal device bai connect khlaina toikhe
Dui metal rod abo khorokni kaisa ke srapjak tei kaisa hinkhe tolani simi hinkhe srapjak phiaba sakao kate kate hinkhe hachal wngui thango a metal kaini no amo haikhe rijak kati berep khe abo bai kaisa climbing electric art no produce khlaio phiaba dol rok o manui 240 volt ni electric o samung khaikala abo khlaina bagui kaisa high voltage no samung nango tei mic ni bokhorok bo omo khura phano choliui tongmani aboni bagui no mic bini nijini transformer swnamkha je bo voltage no high khlaimanna tei abo 20000 volt voltage no bo generate khlaimano amo haikhe bo swnamkha saksak mic tabuk jacob ladder no bini transformer bai connect khlaika abono logi abo bai kaisa laser no bo connect khlai rikha taboni hinkhe abo bai surrounding heater no bo heat khlaimanna teikhe taboni hinkhe amo bai kaisa continuous art generate khlaimanna teikhe a process o mic ladder ni sakao kaisa produce wngma nukha kaisa mic ni strands mic nukha bini device sakao 8 inch kotor kaisa hukul hai ke generate wngui tongmani nukha mic uansukha afuru a manui dangerous phano wngui manani hinui kibu kirijak kha mane abo uansukha a jaga tei electric shock rok phano nangui manani yakheba electric phano produce wngano hinui aboni bagui bo test khlainaini bagui kaisa metal screw no khitarka a jagao phiaba bo aro nukha a screw jebo khitarmani abo asamsa kwmawi thangkha aborok nugui mic belai kheno wanajakha tei alada kok bo uansukha abo vaporize wngui thangkana hinui yakheba goliui rogo phano thangkana hinui amo hairok jatrepot uansukha bini bwkhao kibu kirijakha aborok nugui aboni ulo koek second ni ulo kheno a screw bini botte tongmani a jagani slai tei kisa hakchalo kheno klai rikha phiaba bo khitarmani a direction ya abo kubini direction se khitarjak bini slai langka hakchalo mic omo haino bare bare screw no khitarui omo haike naikha phiaba haino hai alada jagao mang klaiyo appear wngui thango alada jagao mama a jagao achomsa kwmawi tei koek second poro kheno alada jaga khitarjak amo haimang nukha afuru mic amo koekbar checkup khlaimani yagulo kheno a jacob ladder component heat wngmani chengkha overheat wngui phatinani chengkha afuru kheno mic abono redesign khlainani bagui swnamnani naikha afuru kheno mic afuru a manui no 8 inch kotor haike swnamnani bagui jemani produce wngmani a jagao appear wngui thangmani screw amo 7 inch tongmani puila khe aboni ulo kheno 8 inch swnamnani bagui bo tabukhe illegal mani rok no use khlainani bagui bo uansukha phiaba mic bini experience no barana bagui high voltage ni bo samung nango tabu yakheba kotor transformer nango o high voltage produce khlainani bagui abo 50000 voltage volt thangnani bagui amsa jora wngkhe bo 8 inch ni sai kotor produce khlaimamani amo hai wngui mannai yakheba swnamui mannai mic saimano je Pink City Missouri Power Company o 16ta industrial transformer haino klaijak tei aborok no use bo khlaijak ya haino khiklai tonijak a jagao aboni bagui mic bini dol rok bai a manui no nahanani bagui kha chonglaikha tei kha chongma tui bo bini dolong no sawui bo a transformer no sal kathang bo nogo tuui phaika aboni ulo koek hapta ulo kheno mic bini device no kaisa kotor barjan khlai tiklaika aboni metal rod hingye no 4 foot kolok tei half inch kotor tongmani
Aboni ulo kheno mic swnambai mani ulo bini machine no turn on khlaika. Afuru kheno kaisa speed kai kaisa generate wngkha park. Tei afuru kheno asomsa joto jaga no andera wngwi thangka asomsa. Tei power bo off wngwi thangka afuru. Mic phataro naimani ulo saimangka bini o tomung bai joto bini area o current thangwi paibaikha. Phiaba koek second ni ulo kheno current bo phaibaikha joto jaga no. Afuru kheno bini device no turn on khlaimani yagulo khe high voltage generate khlaika bini machine tui tabo hingke tebo produce khlaijakka high voltage bai kotorma khe afuru ke tebo nukjakha kwsung khe haino hai teisa mic checkup eba experiment khlaina bagui kaisa object no haino hai aro teisa khitarui rohorka tabo hingke manui khitarmani yagulo disappear eba kamaile thango phiaba teisa ulo nukjak phaiphiya a jorao mic ni bokhoro kuno idea kwrui je omo tamo wngwi tong hinui mic ni bini dolog bo uansukha tabo hingke kaisa kotor object no a jagao machine no khitarui nainai hinui amo haike no khitarui bo naika aboni ulo kheno bini dogao kaisa tok phaikha sabobo doga aboni ulo kheno bo tei bini dolog doga no khulukmani ulo kheno police bwchajak dogalam ganao bono arrest khlaina bagui police a jagao bwchajak hingke tamni bagui police bwchajak hingke norokno ang swkang samani mic transformer hogoi tumani kebono sayawi eba permission saniyawi sal katang katang bini dolog bai bini manui no produce khlaina bagui aboni bagui no bo tabo hingke police rok bai jail o dawai tlang thangjakka tabo hingke o incident tui joto borok no saiman thangbaio aboni ulo kheno mic bo belai kheno famous wngwi thangka je ni bisingo mic ni bokhoro kaisa no uansukmung phaio je o uansukmung tamo wngkhana tamo rok uansukkhana oboni ulo kheno time rok no paltogui de mangkhana na bwskangni eba ukulokni time o thangwi de mangkhana o joto story no saimana muchungkha hingke norok joto comment khaisadi video belai kheno logoi thangka aboni bagui ang next part ma khlaisinai omo first part hingke next part ni bagui norok comment khaisadi next part hinui hingke video no puilano haite paithak jora skip khlaiwi nai tongmani bagui joto no hambai hingke tini video amsukno।